Tere, hea televaataja, oled jõudnud Võidu stuudio lainele taas. Kanal X on seekord aga TV6 ning enne veel, kui hakkame mängima tänasid interaktiivseid mänge, räägin sulle üle meie mängureeglid. Iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab 2 eurot ning kõnehind arvestatakse ka siis, kui sind stuudiosse kaasa mängima ei valita. Pea meeles, et Võidu stuudiosse helistamiseks pead sa olema vähemalt 18-aastane ning Võidu stuudiosse ei valita kõiki helistajad automaatselt otseliinile. Ehk siis üks õnnelik juhuslik helistaja valitakse välja kõikide registreeritud kõnede seast, kes siis siia stuudiovooru minuga kaasa mängima ühendatakse. Iga kõne eetrisse ei pääse, küll aga mida rohkem sa siia helistad, seda suurem on võimalus siia mängima pääseda. www.voidustudio.ee annab sulle võimaluse mängureeglite ning juhistega tutvumiseks ning loomulikult ka helista kohe kasti sees reeglid välja toodud on. Tutvu kindlasti mängureeglite ning juhistega, et sa saaksid aru, millistel alustel Võidu stuudio mäng käib. Siin on omad reeglid. See mäng on tõesti paika pandud kindlate reeglite ning juhiste kaudu. Nüüd aga hakkame mängima esimest mängu. Leia üks erinev pilt, 25 pilti ekraanil, 24 on täiesti identsed, vaid üks on teistest erinev. Milline pilt on teistest erinev? Kes meil siin täna on? Meil on siin juurviljad ekraanile toodud. Tuletan meelde, et ühtegi põhjendus selles mänguvoorus mulle ütlema ei pea, piisab vaid ühest tähest ning numbrist. Tähe taas teeni numbrit ühest viieni. Pane kokku tähe ning numbri kombinatsioon ning anna mulle endast märku numbril 910-20. Ootan siia oma esimest Võidu stuudio võitjat. Esimene võitja saab siia helistada ning võtta kaasa 20 eurot. Milline on selle mänguvooru õige vastus? 24 pilti on identsed, üks on teistest erinev. Leia üks selline pilt. Kes on minu esimene võitja? Millisest Eesti motsa läheb 20 eurot? Milline üks pilt tähtsadest A-steeni numbritest ühest viieni on peidus selle tähe ning numbrikombinatsiooni all, mida mina otsin? Milline üks pilt on teistest erinev? Ühtegi põhjendust vaja mulle selles Võidu stuudio. Mänguvoorus öelda ei ole, piisab ühest tähe ning numbrikombinatsioonist. Anna mulle endast teada, hea televaataja. Anna mulle endast teada nüüd. 910-20 on telefoni numbriks, kuhu sa võid helistada ning arvata ära, millise Eesti, vabandust, millise erineva pildiga on tegemist. Tahtsin öelda Eestima linnaga, aga täna linnamänge ei ole. On hoopis erinevate piltide ära arvamine. Hea tuttav mäng kõikidele Võidu stuudio aktiivsetele kaasa mängijatele. Seda oleme mänginud siin juba mitu kuud. Helista mulle numbril 910-20 ning anna mulle teada, milline üks pilt on teistest erinev. Tähe taas teeni numbrit ühest viieni. Üks tähe ning numbrikombinatsioon. Põhjendusi vaja öelda ei ole. Leia üks erinev pilt. Leia üks erinev pilt, hea televaataja. Hallo, hallo, kuidas kõlab teie vastus? Tere, E1. Kas E1 on õige vastus? E1 ja E1 on täiesti õige vastus, härra. Te saite siit 20 euroga koju minna. Palju õnne, esimene Võidu stuudio võitja on siia jõudnud. Oho, järgmine mäng, 25 erinevat. Kes see on siin? See on vist keegi sarvedega tegelane. Huvitavad pildid täna. Üks erinev pilt taas tuleb üles leida. Üks erinev pilt 25-st, 25 pilti ekraanil, 24 on identsed. Anna mulle teada, milline on see üks pilt, mis on teistest erinev. A-steeni tähed, ühest viieni numbrid. Nagu eelmise mänguvooru puhul pane kirja üks tähe ning numbrikombinatsioon ning kui oled paperi peale selle kirja saanud ning veendunud, et tegu on õige vastusega, siis helista numbrile 910-20 ning sina võid siit järgmise televaatajana võtta kaasa ei rohkem ega vähem kui 20 eurot. Kes on minu tänane Võidu stuudio teine õnnelik võitja? Kes see on? Anna mulle endast märku. Tundub, et ekraanil on kas lehm või kits, igatahes sarved on talle pähe torgatud, seega ei saagi nüüd täpselt aru, kellega tegemist on, aga see ei ole üldse tähtis. Tähtis ei ole see, millise kujundiga on tegemist. Tähtis on see, milline üks pilt on teistest erinev. Milline üks pilt on teistest erinev? Anna mulle endast märku. Helista numbrile 910-20. Mina ootan põnevusega, milline üks pilt on teistest erinev. Sina saad selle üles leida. Milline see üks erinev pilt on? Milline see üks erinev pilt on? Anna mulle endast teada, hea televaataja.
Hallo, hallo, kuidas kõlab teie vastus? Tervist, 3B. Kas B3 on õige vastus? Vaatame järgi. B3 kõlas siin ja B3 on õige vastus. Järgmised 20 eurot sinu omaks on saanud. Palju õnne sulle. Teine võidustuudio võitja on siia jõudnud. Suurepärane tulemus. Milline pilt taga nüüd tuleb siia ette? Oho, nüüd tuleb leida üles. Milline pilt taga nüüd tuleb siia ette? Oho. Nüüd tuleb leida üles, nagu ikka 24 on identsed, vaid üks pilt nendest 25 on teistest erinev. Milline üks pilt on teistest erinev? Milline üks pilt on teistest erinev? Anna mulle endast teada. Anna mulle endast teada, milline üks pilt on teistest erinev. Kaks võidustuudio võitjat on tänases võidustuudios juba olnud. Sina võid olla minu kolmas õnnelik võitja. Kaks ei saa jääda ilma kolmandata. Sina oled minu kolmas õnnelik võitja, hea televaataja. Katseta õnne ning helista numbrile 910-20. Tutvuga kindlasti ka mängureeglite ning juhistega siin. Helista kohe kasti sees ning www.voidustuudio.ee, et ei tekiks segadust. Mäng on täiesti aus. Mängus on kõikidel võrdne võimalus osaleda. Võidustuudio mängul on aga enda reeglid. Nii et enne kui tundub see asi siin natuke nimelik, siis loe kindlasti läbi reeglite juhised ning saad aru, et tegemist on täiesti ausa ja õige mänguga. Peab vaid olema õnne, et siia stuudiosse pääseda ning mängureeglid ning juhised sulle seda ka täpsemalt kodulehel ning siin kasti sees helista kohe all seletavad. Milline üks pilt on teistest erinev? 20 eurot võidufondina välja pandud. Hallo, hallo, kuidas kõlab teie vastus? Tere, D4. D4, kas D4 on õige vastus? D4 on täiesti õige vastus ning 20 eurot sai siit kolmandat korda täna välja minna. Oleme 60 eurot kokku välja jaganud, 20 eurot kolmele erinevale televaatajale. Milline on nüüd see järgmine mäng, mis meie ette tuleb? Milline on see järgmine mäng? Kas see on suur mäng? On see suurem mäng natukene? Leia kolm erinevat pilti. Kolm erinevat pilti. On 50 erinevat pilti. Andke mulle üks 0 lõppauhinna fondille. Teeme 200 euros auhinna fondi. Suurepärane 200 eurot, sest et mäng on juba raskem. Leidma peab kolm erinevat pilti siit 50 liikuva pildi seast. 50 liikuva pildi seast tuleb leida vaid kolm erinevat pilti. 47 pilti on täiesti identsed, kolm on teistest erinevad. Tähed aasteeni numbrid 1-10. Tuleb jälgida nüüd hästi tähelepanelikult ning võimaluse korral tehke kindlasti märkmeid, sest et selle kaudu on lihtsam meile seda vastust siia öelda, head televaatajad. Vaadake nüüd üle need kolm erinevat pilti. Vaatame, millised kolm erinevat pilti on võimalik leida. No mina olen kaks erinevat pilti. Mis mõttes ära? Kuhu ära? Seal mõttes päriselt ära. Et koolist ära. Sooni tuleb kokku panna numbritest 1-10 tähtedest aast F-ini. Kahest ega ühest pildis selles mänguvoorus ei piisa. Auhinna rahana välja pandud aga metsikult hea summa, milleks on 200 eurot, alustasime ju 20 euroga. Kuna mäng on aga raskem ning ühest pildist on saanud kolm erinevat pilti, siis 200 eurot võiks olla selle mänguvooru auhinna fondina ju täiesti aus summa, mida siin ära jagada. Milline üks pilt on see, milles esimesena leiad? Tee endale märkmeid, siis leia teine pilt ning siis kolmas. Võta endale aega seal... Heast peast lihtsalt siia sisse tormata niimoodi. See on minu kabinet, ma olen psühholoog, see on... Psühholoog. Millised kolm pilt... See ei ole minu oma. Mis te nalja teete, kurat, see ei ole... Minu kõrval siin. Vaata kõiki ruud. Minu oma, ma olen psühholoog, mitte mingi narkodiiler. Mis teie kohta me vihja saimegi?
viigele minema . Pilti on teistest erinevad . 20, 220 eurot. Suurendame 20 euro võrra auhinna raha. Aast F-ini tähed. Vabandust, aast E-ni tähed ning 1-10 numbrid. 50 pilti on ekraanil, 47 on täiesti identsed, vaid 3 on teistest erinevad. Millised erinevad pildid on võimalik sinul sealt täna üles leida? Tee oma panus, mängi nüüd mõnusasti seal kodus kaasa, tee endale märkmeid ning vaata, millised 3 pilti on teistest erinevad, hea televaataja. Millised 3 pilti on teistest erinevad? Millised 3 pilti on teistest erinevad? Ja tuletan meelde, et need pildid võivad olla seal igate pildi teistest erinevad, ehk siis vaata ja kinnita tähelepanu kõikidele suurematele ning väiksematele detailidele, hea televaataja, sest et suurem ja väiksem detail võib paljastada sulle vastuse, milline see üks pilt on teistest erinev. Siis leia teine pilt ning kokku pead 3 erinevat pilti siit mänguvoorust üles leidma. Vaata aga kõiki detaile, võibolla mõnele pardile midagi juurde lisatud, võibolla mõnelt pardilt midagi ära võetud. Võibolla mõne pardi liikumissuund on erinev teistest. Nüüd on aeg teha panused ning vaadata kõikidele detailidele sealt eriti tähelepanelikult otsa. Sest et ükskõik milline suurem või väiksem detail võib olla see, mis paljastab selle teistest erineva oleku. Milline on see 3 tähening numbri kombinatsiooni? Millised on need 3 tähening numbri kombinatsiooni, mis on teistest erinevad? Anna mulle endast julgelt märku. Mina olen 2 tükki leidnud, aga 2 ei piisa. On vaja leida 3 erinevat pilti. Tähed aasteeni numbrid 1-10. Anna mulle endast teada, hea televaataja. 240 eurot. 240 eurot. Anna mulle endast teada. Auhinna raha, nagu sa näed, suureneb siin jõudsalt sellepärast, et te olete väga tublisti siin vaeva näinud. Esimesed 3 auhinna raha jagasime välja väga kiiresti. Sina võid olla minu tänane võidustuudio 4. Õnnelik võitja. Võid olla minu 4. Õnnelik võitja, just nimelt sina. Auhinnarahana välja pandud 260 eurot. Auhinnaraha suureneb siin lausa paari minuti vältel, mis tähendab seda, et kogu aeg on võimalik minna siit summaga. See aga ei tähenda seda, et sa peaksid seal kodus ootama ning mõtlema, et kas on nüüd õige aeg oma vastustest märku anda. Loomulikult võidustuudios ei ole kunagi valet aega, ega ei ole olemas raskeid mänge, on vaid targad, terava silmaga televaatajad, kes neid mänge siin meiega kaasa mängivad. Seega nüüd on aeg teha enda panus. 1, 2 ja 3. 3 erinevat pilti tuleb üles leida. Sellest ruudustikus siin, kus on kokku 50 liikuvat pilti, mis tähendab seda, et mäng on palju raskem kui eelmistes mänguvoorudes. 3 erinevat pilti aga siin ometi peidus on. 3 erineva pildi õigest ära arvamise korral saad kaasa võtta siit ei rohkem ega vähem kui 260 eurot. 3 erinevat pilti saad mulle teatavaks teha öeldes mulle 3 tähening numbri kombinatsiooni nendest 50 pildist. Millised 3 on teistest erinevad? Anna mulle märku, hea televaataja. Anna mulle sellest märku. Millised 3 pilti on teistest erinevad? Kui sa oled meie mänguga liitunud, olega alles praegu, hea televaataja, siis www.voidustudio.ee on see kodulehekülg, kus sa saad mängureeglite ning juhistega tutvuda ning loomulikult siin helista kohe kasti sees. Tegemist on täiesti ausa telemänguga, hea televaataja. Selleks aga, et tekiksid sul teatavad teadmised, kuidas see mäng käib, siis sa pead kindlasti mängureeglite ning juhistega tutvuma, sellepärast et osalemine mängus on vabatahtlik, osalemisvõimalus on kõikidel võrdne, sellepärast, et üks õnnelik televaataja valitakse välja. Kõikide registreeritud kõnede seast, kes siia kaasa mängima alati ühendatakse, kõik kõned tõesti automaatselt otse stuudiosse ei jõua. Seega nüüd anna endast märku ning ära heida meelt, kui koheselt siia ei pääse, või helistada mulle uuesti numbril 910-20. Auhinna fond on aga 280 eurot. 280 eurot, nagu märkamatult lisasime 260-le 20 eurot juurde. Milline on nüüd see vastus siin telemängus, televaataja? Hea!
sõber, televaataja, aktiivne kaasamängija, võidustuudio, lojaalne fänn. Milline on see õige vastus, mis siia mänguvooru sobib ning mille eest on võimalik kaasa võtta 280 eurot? Helista mulle siia numbrile 910-20 ning anna mulle endast märku, hea televaataja. Anna mulle endast märku. Kolm erinevust. Teeme sellest ilus ümmarguse numbri. Kas me saaksime siia 300 eurot? 300 eurot. 300 eurot ilmus ilusti ekraanile. 300 eurot kolme erineva pildi eest. Kõlab ju päris ausalt või mis? Kõlab ju päris ausalt. Millised kolm pilti on teistest erinevad, hea televaataja? Millised need kolm pilti on, mis on teistest erinevad? Anna mulle endast märku, hea televaataja. Anna mulle endast märku. Millised kolm pilti on teistest erinevad? Millised on need kolm pilti, mis on teistest erinevad, hea televaataja? Anna mulle endast teada. Anna mulle endast teada. Milline on see kombinatsioon kolmest erinevast pildist? €320. 3. Nüüd on sul aega siin rahulikult mõelda ning märkmeid teha. Tule teleka ekraanile lähemale, kui siin aitab. Vaata nüüd üle tähed A-steeni, numbrid 1-10, millised kolm tähening numbrikombinatsioone on võimalik kokku panna, mis on teistest erinevad. Anna mulle teada, millised kolm pilti on teistest erinevad, hea televaataja. Ei ole. Tuletan sulle vahepeal meelde, hea televaataja, et iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab 2 eurot ning kõnehind arvestatakse ka siis, kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Võidustuudiosse saab helistada vaid vähemalt täisealine televaataja, siis peab olema vähemalt 18-aastane. Võidustuudiosse ei valita kõiki kõnesid automaatselt otse stuudiosse, vaid õnnelik juhuslik saab valitud ühe registreeritud helistajana kõikide registreeritud kõnede seast. Ehk siis, mida rohkem sa siia helistad, seda suurem on võimalus olla sinul see üks õnnelik, kes saab siia stuudiosse mängima tulla. Mängu räpsemad reeglid ning juhised on saadaval helista kohe kasti sees ning loomulikult ka meie kodulehel www.voidustuudio.ee. Ei ole olemas kurbi hommikuid, on olemas vaid ilusid ja toredad päevad. Ja ilusid ja toredad Võidustuudio saated. Kui sina oled Võidustuudio lainel ennast keeranud hommikul kell 9.05 või nüüd päeval kell 2 siin TV6 lainel, siis sinu jaoks võivad ununeda kurvad hommikud ja alata rõõmsad ja ilusad päevad.
320 eurot auhinarahana välja pandud. 320 eurot auhinarahana välja pandud. Millised kolm pilti on teistest erinevad? Kui tavaliselt oleme otsinud sellises mänguvoorus ka ainult ühte erinevat pilti, siis täna on see natukene võibolla väljakutset pakkuva mäng, sellepärast, et kolm erinevat pilti tuleb üles leida 50 pildist. 47 pilti on täiesti identsed, kolm on teistest erinevad. Või on see mäng äkki isegi natuke kergem, sest et vastuse variante on nüüd võimalik pakkuda kolm. Kuidas sulle see tunne seal teisel pool on? Kuidas see tunne sul seal teisel pool on? Kas tegemist on raske mänguga? Kerge mänguga. Kahtlemata on tegemist lahendatava mänguga, mis on mõeldud väljakutset armastavale terava silmaga televaatajale. Aasteeni tähed, 1-10 numbrid. Pane kokku kolm tähening numbri kombinatsiooni. Ühtegi põhjendust mulle hea televaataja selles mänguvoorus kaasa mängides ütlema ei pea. Piisab vaid kolmest tähening numbri kombinatsioonist. 320 eurot auhinna rahana on välja. Ja teise tõkendeks ole. Enda vastajaid. Mina olen siin ekraanil ja mänguvoor on väga aktiivne. Tere, tere sulle, kui sa tuled alles praegu meiega kaasa mängima. Võidustuudio on sinu ees kanal üks ikka nagu alati TV6 päeval ja otsime kolm erinevat pilti. Ka juhised on ekraanil. Leia kolm erinevat pilti 50. Tairidele, võibolla mõnele linnule midagi juurde lisatud, võibolla midagi ära võetud. Võibolla on mõnel linnul liikumissuund teissugune. Arva nüüd ära, millised kolm pilti on teistest erinevad. Et sa oled vaigistusse. Ka helista 910-20. Ja arva ära enda jaoks, millised kolm pilti on teistest erinevad. Näed. Kas sa kommi tahad? €340. Suurendan auhinna fondi 20 euro võrra, €340. Mängin ikka nagu alati kaasa koos sinuga. Millised kolm pilti on teistest erinevad? Hmm. 360 eurot. Tead. Saavad siit auhinna rahaga koju minna ja teie saate neid ära arvamisi mulle siia muud kui teatavaks teha ja pakkuda, sellepärast, et mina siit stuudiast mitte kunagi ühegi auhinna rahaga koju ei lähe ning mina ka siit mitte kunagi vastuseid sulle ette öelda ei saa, sellepärast, et muidu keegi seda auhinna raha kaasa ei võta. Nii on. Kahju. No.
millised kolm pilti on teistest erinevad? 360 eurot. 360 eurot, hea televaataja, kolme erineva pildi äraarvamise eest. 380 eurot. Suurendame auhinna raha siis veelgi. Kui nüüd on vaja natuke motivatsiooni boosti siia tänasesse üsna halli neljapäeva pärast lõunasse, siis see siit tuleb. 380 eurot. 380 eurot auhinna rahana välja pandud kolme erineva pildi eest. Mõtle hea televaataja, 380 eurot on päris suur võidusumma. Mida sina selle rahaga teeksid? Mida teeksid sina 380 euroga? Sellepärast, et 380 eurot on just nimelt selle mängu auhinna fondiks. Kolm erinevat pilti, täheda steeni numbrid ühest kümneni. Pane see kolm tähenik numbrikombinatsiooni kokku ning saad siit 380 euroga koju minna. Selle jaoks, aga et vastata, tuleb sul helitseda numbril 910-20. Võib-olla oled sina see õnnelik juhuslik, kes siia otsestuudiosse kaasa mängima väritakse, sellepärast, et automaatselt siia ühtegi kõne otsestuudiosse ei ühendata. Küll aga on võimalik ühel juhuslikul õnnelikul siia stuudiovooru kaasa mängima päästa. Kui aga praegu alles keegi on meie saatega siin liitunud, siis mängureeglite ning juhistega saab tutvuda helista kohe kasti sees ning loomulikult www.voidustudio.ee kodulehekülje peal. Sama oluline kui on Voidustudios aktiivne osavõtt ning kaasa mängimine on mängureeglite ning juhistega tutvumine. Siis just nimelt need mängureeglid ning juhised annavad sulle võimaluse arvata ära, kuidas see mäng siin käib. Need teevad seda mängimist kindlasti lihtsamaks, sellepärast siis ei teki ka segadust ning ei teki tunnet, et midagi on siin valesti, sest mäng on aus, mängus on võimalik kõigil võrdsetel alustel osaleda. Üks õnnelik juhuslik valitakse alati kõikide registreeritud kõnede seas siia stuudiosse kaasa mängima seega. Ära heida meelt. Mida rohkem sa siia helistad, seda suurem võimalus on sul siia valituks osutuda. Auhinna fondist aga 400 eurot. 400 eurot teeme sellest ilusa ümmarguse summa. 420-ga ei ole 40 eurot, on 400 eurot auhinna fondina välja pandud. Suurepärane, kas pole? Suurepärane tulemus. 400 eurot on auhinna fondiks saadud ning pea meeles ka seda, et alaealisena siin sina kaasa mängida ei tohi, hea televaataja, pead olema vähemalt 18-aastane. Mäng on mõeldud täiskasvanud telepublikule. Võidustuudiosse helistades 910-20 numbril pead arvestama ka kindlasti sellega, et kõik kõned siia stuudiosse on tasulised. Ehk siis iga kõne siia stuudiosse maksab 2 eurot ka siis, kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Anna endast nüüd märku, number on 910-20 ning 400 eurot on auhinna fondina välja pandud kolme erineva pildi ära arvamise eest. Kolm tähenik numbrikombinatsiooni. Täheda teeni numbrid ühest kümneni. Pead kokku panema kolm tähenik numbrikombinatsiooni ning võid siit koju minna rohkem ega vähem kui 400 euroga. Ekraanil on meil 50 liikuvat parti. 47 neist partidest, kes liiguvad, on täiesti identsed teistega. Kolm pilti on aga teistest erinevad. Millised kolm pilti, milliste ruutude sees, millisele tähe ning numbrikombinatsioonile vastavad kolm pilti, mis on teistest erinevad. Anna mulle aga teada, hea televaataja. Anna mulle teada. Asteeni tähed, ühest kümneni numbrid. Tehke endale aga märkmit, sest kui te pääsete meile siia stuudiosse vastama, siis saate kohe ka neid õigeid vastuseid mulle siin tulistada ning teatavaks teha. Millised kolm pilti on teistest erinevad? No mängime koos kaasa. Ma mängin koos sinuga. Hmm.
Vaatame järgi. Kui kaks pilti on võimalik üles leida üsna lihtsalt, siis tundub, et see kolmas pilt on päris raske. Seda annab ikka otsida. Nii et 450 eurot. 450 eurot. Mäng ei ole siin üldse kergete killas, nii et läheme juba ausamate auhinna fondide peale üle. 450 eurot. Ühe erineva pildi. Vabandust, kolme erineva pildi leidmise eest. Ma tahan muud kui ühte pilti ainult siin ära arvata. Aga kolm on selle mänguvooru täis vastuseks, ehk siis kolm erinevat pilti peab olema. Siit leitud, siis sa saad siit 450 euroga kaasa koju minna. Mida sina muide teeksid, hea televaataja? Mida sina, hea televaataja, muide selle 450 eurose võidusummaga teeksid? Mida sina teeksid selle 450 eurose võidusummaga? Mina läheksin näiteks, ma arvan, restorani ja reisile, sest 450 eurot on juba selline summa küll, mille eest, no ühe kahest saaksin ikkagi ära teha. Kas restorani minna või reisida kuskile, see on, ma arvan, ikka võimalik, et nüüd tuleb siin vaid natukene veel kaasa mängida ning panustada ning teha enda pakkumine, millised kolm pilti on teistest erinevad. Meil on siin igas mänguvoorus üks õnnelik võitja, mis tähendab seda, et sina võid olla see üks õnnelik juhuslik, kes kõikide registreeritud kõnede seast välja valitakse ning siia stuudiosse kaasa mängima ühendatakse. 910-20 on telefoni numbriks, 450 eurot auhinnarahana välja pandud. Millised kolm pilti on teistest erinevad? Tähedaasteeni numbrid 1-10. Vaata ABCDE rida ning vaata numbreid 1-10. Pane niipidi kokku, vaata ülevalt alla jooksvaid tähti ning vasakult paremale jooksvaid numbreid. Pane kokku sealt 1, 2 ning 3, kokku siis 3 tähe ning numbri kombinatsiooni. Ühtegi põhjendust mulle selle mänguvooru ajal pole vaja öelda, et milline pilt on teistest erinev ning miks. Seda ei ole vaja mulle öelda, aga piisab 3 tähe ning numbri kombinatsioonist. Mis oleks aga, kui läheksime veel auhinna rahaga suuremaks? Millise auhinna raha saame siia tekitada? 500 eurot. 500 eurot. Sain 50 eurot juurde auhinna rahale. Lisatud 500 eurot auhinna raha välja pandud sellele õnnelikule ühele televaatajale, kes siit kõikide arvukate registreeritud helistajate seast ühe õnnelikuna siia liinile pääseb. 50 liikuvat pilti. 50 liikuvat pilti sinu ees. 47 nendest 50 on täiesti identsed. Üks on teistest erinev. Milline on see üks pilt, mis on teistest erinev? Milline on see kombinatsioon kolmest tähening numbri kombinatsioonist, mis vastab kolmele erinevale fotole? Pane see kokku ning 500 eurot võib olla sinu omaks, kui sina pääsed siia võidustuudiosse otse liinile kaasa mängima. Kui sina pääsed siia võidustuudiosse kaasa mängima, saad siit auhinna rahaga koju minna. Saad siit auhinna rahaga tõesti koju minna, hea televaataja, nii et anna aga mulle endast märku. Anna mulle endast märku. Anna mulle endast märku.
Ma teen sulle aga selle mänguvooru natukene põnevamaks ja annan sulle ära kaks lisavõidu võimalust. Üks erinev pilt 50 on väärt 50 eurot, kaks erinevat pilti 100 eurot ning kolm erinevat pilti 50 eurot. Üks pilti 50 eurot, kaks pilti 100 eurot, kolm pilti 500 eurot. Millised? Üks pilt 50 eurot, kaks pilti 100 eurot, kolm pilti 500 eurot. Tähed aast eeni numbrid 1-10. Üks pilt 50 eurot, kaks pilti 100 eurot, kolm pilti 500 eurot. Ei, läheme edasi. Üks pilt 100 eurot, kaks pilti 200 eurot, kolm pilti 500 eurot. Läheme suuremalt auhinna fondide peale. Mäng on pingeline, 50 liikuvat pilti sinu ees. Raske mänguga on tegemist. Üks pilt 100 eurot, kaks pilti 200 eurot, kolm pilti 500 eurot. Läheme juba, teeme kõikidest kolmekohalised summad. Mis siin ikka nende kahekohaliste väikeste auhinna fondidega mängida või mis? Läheme juba suuremate summade peale üle. Tähed aast eeni numbrid 1-10, pane kokku üks tähening numbrikombinatsioon ning võidad 100 eurot. Paned kokku kaks tähening numbrikombinatsiooni, võidad 200 eurot. Või kui sa soovid saada meie peavõitu, milleks on 500 eurot tänases mänguvoorus ja televaataja, pead leidma üles kolme tähening numbrikombinatsioonist koosnevad kolm erinevat pilti selles mänguvoorus. Kas 500, 200 või 100 eurot. Arva nüüd ära, milliste piltidega on tegemist. Leia kolm erinevat pilti. Ja võidad 500 eurot, kaks erinevat pilti ning võidad 200 eurot, ühe erineva pildi ning võidad 100 eurot. Küsimus on vaid selles, milline auhinna raha siit koju läheb, sest et kolm võidu võimalust on olemas. Mõtle, alustasime kolme erineva pildi otsimisega, nüüd saad ka kahe ning ühe pildi leidmise eest siit raha kaasa võtta. Ühe pildi eest 100 eurot, kahe pildi eest 200 eurot. Kolme pildi eest 500 eurot, hea televaataja. Kõlab ju hästi, kõlab ju täitsa hästi või mis? Kõlab ju kenasti. Milline auhinna raha siit täna koju läheb kellelegi? Ja millises Eestima nurkas auhinna fond läheb? Üks pilt 100 eurot, kaks pilti 200 eurot või kolm pilti ning 500 eurot. Tähed aasteeni numbrid 1-10, pane 2, 1, 2 või 3 tähening numbrikombinatsiooni kokku ning kõikide nende korral saad siit ühe vastava auhinna summa endaga koju viia. Juhised on ka ekraanil. Helista mulle selle vastuse teatavaks tegemiseks aga numbrile 910-20 ning ehk oled just sina see üks õnnelik juhuslik, kes siia võidustuudiosse kaasa mängima valitakse. Anna mulle endast märku, hea televaataja. Ootan väga sinu vastust,
Milline on see vastus? Üks erinev pilt 100 eurot, kaks erinevat pilti 200 eurot, kolm erinevat pilti 500 eurot. Pole üldse siis praeguses võidustuudios tähtis, kas sa ütled mulle ühe erineva pildi, kaks erinevat pilti või kolm erinevat pilti. Võidate te raha kõikide pakkumiste puhul, kui tegemist on õige vastusega ning riiat ühe pildi 100 eurot, kahe erineva pildi puhul 200 ning kolme pildi puhul 500. Või ei, teeme ikkagi need auhinnafondid veelgi suuremaks. Üks erinev pilt 200 eurot, kaks erinevat pilti 400 eurot ning kolm erinevat pilti 500 eurot. Tegemist on minu tänase mänguvooru, selle mänguvooru viimase pakkumisega. Tegemist on minu selle mänguvooru viimase pakkumisega. Head ülevaataja. Ja saate minuga kaasa mängida kõik terve selle mänguvooru aja. Mänguvooru lõppemise lähenedes valitakse siia siis üks õnnelik juhuslik helistaja, kes siia otse stuudiosse ühendatakse. Kuigi aga soovitan sul üritada ikkagi siia liinile pääseda terve saate vältel, hea televaataja, sellepärast, et ei tea kunagi, millal sind võidakse siia stuudiosse kaasa mängima valida. Viimane pakkumine. Üks pilt 200 eurot, kaks pilti 400 eurot, kolm pilti 500 eurot. Millised? Üks, kaks või kolm pilti on võimalik siit üles leida. Mis on teistest siis erinevad? Anna mulle endast märku. Anna mulle, hea televaataja, endast märku. Millised erinevad pildid on sinu poolt üles leitud? Meil on tänases saates olnud juba kolm erinevat mänguvooru ning kolm erinevat võitjat, mis tähendab seda, hea televaataja. Sina võid olla minu tänase võidustuudio õnnelik võidukas neljas võitja. Neljas võitja ei ole üldse paha olla, sellepärast, et sellest saab kaasa võtta siit kolm erineva pildi eest 500 eurot. Kahe erineva pildi eest 400 eurot. Või ühe erineva pildi eest 200 eurot. Nüüd tegemist on minu selle mänguvooru viimase pakkumisega.
viimane pakkumine ning viimane võimalus. Praeguses mänguvoorus on siis tegemist meie tänase võidustuudio rekord summa pakkumisega 500 eurot, sellepärast et alustasime siit täna 20 euroga. Kolme erineva pildi eest 500 eurot, 50 liikuvat pilti on ekraanil, 47 on täiesti identsed, vaid kolm on teistest erinevad. Kui sa arvad ära kõik kolm erinevat pilti, saab sinu omaks 500 eurot. Kui sa arvad ära kaks erinevat pilti, saab sinu omaks 400 eurot. Ning kui sa arvad ära ühe erineva pildi, saab sinu omaks 200 eurot. Millised on need pildid, mis on teistest erinevad? Kolm erinevat pilti 500 eurot, kaks erinevat pilti 400 eurot ning üks erinev pilt 200 eurot. Mänguvoors, hea televaataja, on selles mõttes väga lihtne, et siin ei ole midagi rasket. Kui sa arvad ära kolm erinevat pilti, öeldes mulle kolm numbrin tähe kombinatsiooni, võidad sa 500 eurot. Ütled mulle kaks tähe ning numbri kombinatsiooni, ehk siis leiad kaks pilti, võidad 400 eurot. Ja kui nüüd on kodus selline olukord tekkinud, et no täna üldse rohkem ei tule, kui see üks märge on sinna paperile koos pastakaga tehtud ning on see üks piltki olemas, siis ei ole hullu, sest ka selle eest võid sa võita siit 200 eurot. Ja nüüd hea televaataja, kuula mind tähelepanelikult. Iga kõne siia võidustuudiosse numbril 91020 maksab 2 eurot. Kõne hind arvestatakse ka siis, kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Võidustuudios saab osaleda vaid täisjaaline, ehk siis vähemalt 18-aastane televaataja ning võidustuudiosse ei pääse kõik kõned automaatselt otse liinile. Kõikidel televaatajatel, kes siin võidustuudio mängus aga kaasa mängivad, on võrdne võimalus osaleda selles stuudio mängus, mis tähendab seda, et üks õnnelik juhuslik valitakse välja kõikide registreeritud kõnede seast. Mina kahjuks ei otsusta, kes siia stuudiosse mängima pääseb või mitte, vaid registreeritud kõnede seast ja üks juhuslik alati kaasa mängima ühendatakse. Ehk siis, mida rohkem sa tahad siia stuudiosse pääseda, seda suurem võimalus on sul siia pääseda siia helistamise kaudu. Ehk siis, mida rohkem sa siia helistad numbril 91020, seda suurem on võimalus, et sind siia juhuslikult kaasa mängima valitakse. Kui nüüd veel mõned mängureeglid ning juhised on jäänud segaseks, siis helista kohe. Kasti sees on mängureeglid ning juhised välja toodud ning loomulikult ka www.voidustuudio.ee koduleheküljel. Anna mulle endast märku, hea televaataja. Anna mulle endast teada. Küll aga on lisaks viimasele võimalusele ning viimasele pakkumisele tegemist ka mänguvooru lõpuga. Mängu lõpp, mis tähendab seda, et oleme lähenemas ka meie saate lõpule. Küll aga praegu on meil mänguvoor käimas, mina olen aktiivselt siin, nii et tegemist on kõigest mängu lõpuga. Aga mis tähendab seda küll, et nüüd on aeg hakata tegema enda panuseid. Kirjuta endale sinna ilusti paperile kõik märkmed üles ning anna endast märku numbril 91020. See on ühtlasi ka ainuke viis, kuidas võidustuudios kaasa mängida, on siia numbril 91020 helistades. Klienditeeninduse telefoni numbrile ei ole mõtet helistada ning ka e-mail ei ole mõtet meile saata, sellepärast, et selle kaudu saate küsida teatavaid küsimusi või saate mõnele korduvale küsimusele vastuse, et võidustuudio mängu vastused ei saa klienditeeninduse e-maili ega telefoni kaudu edastada. Leia kolm erinevat pilti ja võidad 500 eurot. Kaks erinevat pilti ning võidad 400 eurot. Või arvad ära ühe erineva pilti ning võidad 200 eurot. Mängu lõpp. Tegemist on mängu lõpuga, hea televaataja.
meie klienditeenindustelefoniga, numberega, e-posti aadressi ei võta vastu mängu vastuseid. Ainuke võimalus võidu stuudios. Kaasa mängida on helistada ekraanil olevale numbrile, milleks on 910-20. Ning tasub meeles pidada seda, et võidu stuudiosse pääsevad helistajad juhuslikkuse alusel. Kõik kõned, mille te siia numbrile teete, ei jõua automaatselt siia otse stuudiosse. Küll aga valitakse välja see üks õnnelik juhuslik, kes alati siia kaasa mängima ühendatakse. Nüüd on aga mängu lõpp. Mängu lõpp, viimane võimalus ning viimane pakkumine. Kas üks pilt ning 200 eurot, kaks pilti ja 400 eurot või kolm pilti ja 500 eurot. Valik on sinu, hea televaataja. Valik on sinu. Nüüd on aga jõudnud kätte see aeg, mida ma üldse kunagi ei taha teile siin mainida, head televaatajad. Ma tahan teile aega anda neid vastuseid enda jaoks rahulikult kirja panna ning mulle helistada, aga tegemist on ka saate lõpuga. Lisaks mängu lõpule, viimasele võimalusele ning viimasele pakkumisele on tegemist saate lõpuga. Mis tähendab seda, et varsti peab selle stuudiovoorumängus kõlama meie saate vastus. Kolm erinevat pilti 500 eurot, kaks erinevat pilti 400 eurot, või üks erinev pilt ning 200 eurot. Millised vastused on need, mis täna sellesse stuudiovooru jõuavad ning milline auhinna raha siit täna välja läheb? Kas 200 eurot, 400 eurot või 500 eurot ning millises Eestima otsuse auhinna raha täna välja läheb? Kas see mind väga huvitab? Kas see mind väga huvitab, hea televaataja? Kui sa oled meie mänguga liitunud aga alles praegu siin, meie saate lõpuminutitel siis www.voidustudio.ee on see koduleht, kust on võimalik mängureeglite ning juhistega täpsemalt tutvuda ning loomulikult ka helista. Kohe kasti sees on mängureeglid ning juhised välja toodud. Kuni see saate veel kestab, on teil võimalik meiega kaasa mängida, head televaatajad. Ja saame siia ühe väikese abimehe, milleks on kell. On jäänud vaid loetud minutit selle mänguvooru lõpuni, ehk siis kolm minutit hakkas käima nüüd. Sireenid annavad sulle märku sellest, et kohe-kohe varsti peab kõlama selle stuudiovoorus mängu vastav õige vastus. Nagu meie saate nimigi Võidustuudio ütleb sulle, siis on võimalik siit kaasa võtta mõni auhinna raha. Võidustuudios tahame ikkagi hea võidu kellelegi välja jagada. Nüüd on aga valik sinu enda teha, hea televaataja, kas sa võtad siit kaasa 500 eurot, 400 eurot või 200 eurot. Üks pilt on 200 euro vääriline, kaks pilti 400 euro väärilised, kolm pilti 500 euro vääriline. Anna mulle nüüd hea televaate endast märku. Vähem kui kolm minutit on jäänud seda mänguvooru kaasa mängida. Millises Eestima otsa läheb see võit ja milline võidusumma? Kas 100, kas 200 eurot, 300 eurot? Avandus, kas 200 eurot, 400 eurot või 500 eurot? Saate lõpp. Finito, saate lõpp. Vähem kui kaks minutit on jäänud aega mänguvooru lõpuni. Vastuse saad mulle vaid teatavaks teha ühte viisi, eks siis helistades numbril 910-20.
Juhuslikud helistajad valitakse alati võidustuudiosse kaasa mängima, seega kõik kõned automaatselt siia otse liinile kaasa mängima ei pääse. Küll on aga sinul võimalik siia helistades olla see üks õnnelik juhuslik, kes kõikide registreeritud kõnede seas siia kaasa mängima valitakse. Vähem kui minut aega on jäänud kaasa seda stuudiomängu teha. Siia helistamiseks peaks olema vähemalt 18-aastane hea televaataja ning võidustuudiosse. Iga kõne maksab siia 910-20 numbril 2 eurot, ka siis kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Pea neid reeglid ning meeles, et sul on jäänud aega 30 sekundit seda mängu kaasa mängida. Milline võit läheb siit välja? Saate lõpp. Milline võit? Kas 500 eurot, 400 eurot, 200 eurot? Kas oled leidnud üles ühe erineva pildi, kaks erinevat pilti või kolm erinevat pilti? Hea televaataja, siia ei ole vaja ühtegi põhjendust mulle öelda, piisab vaid ühest, kahest või kolmest tähemi numbrikombinatsioonis. Helista siia ning ütlen, et mulle kõva, kõlava selge häälega, kui saad kokku kõik kolm on 500 eurot sinu oma, kahe eest saad 400 ning ühe eest 200 eurot. 2, 1 ja 0, kell on löönud nulli, ai, kell on löönud nulli. Nulli ring. Aga mina olen ikka veel siin. Mina olen ikka veel siin. Ootan sind siia vastama. Ootan sind siia vastama, hea televaataja. Nagu sa kuuled, on aeg siia helistada. Milline võidusumma siit koju läheb? Kas ühe pildi eest 200 eurot, kahe pildi eest 400 eurot või kolme pildi eest 500 eurot? Ning millises Eestima nurka see võidusumma läheb? Saate lõpp. Saade on tõepoolest lõppemas. Hallo, hallo, kuidas kõlab teie vastus? Ma võin valesti vastata. No, aga vastake mulle midagigi. A3. A3. E6 või 7. Kumb see on siis? E6. A3, E6. Ning kuidas on kolmas vastus? Ja, A, B, C. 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 C6 äkki. C6. Kuidas oli? A3. A3, C6 ja sa said kaks pilti, 400 eurot on sinu oma. Suur aitäh sulle, kohtume homme kell 9.05 TV3-es, aitäh!